Isso é o objetivo grande, que qualquer pessoa pode fazer uma festa no cruzeiro e whatever, mas tenta meter eles a tocar a nossa cultura. Yeah. Você entra num barco, dentro dele tem shopping, só de relógio, shopping só de sapatos, tem cassino, discoteca tem mais de que uns 3, 4 discoteca dentro dele. Tipo, yeah, tinha um iPod não fechado, oh my God, estava sabe. Um festa mo aquele, you don't wanna lose. You don't wanna lose. Ele é que só tudo cusa, ele é que bu debe bem. Nosso pacote, que a gente pode dizer mais barato, que a gente tem é de 950 dólares mais ou menos, e podem pagar por mês. É, não está pronto na 2026, na agosto, Sabor Cruise Não, não, é um Festival. evento, um evento que vale a pena. Portanto, é vale a pena, é all inclusive experience. Come on, man. Seja bem-vindo a Black on White Podcast. E não sabe qual é, onde que histórias extraordinárias te encontra para inspira e ilumina. Meninos, não tem Wodji na casa e não tem minha mano Lito Cardoso. Bom, nome troca. Não, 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 Waldji, Waldji. Waldji, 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 yeah. Sempre. Waldji é um gajo que no conche long time ago também. É um alguém também que hoje é talento na LP, remember, right? Yeah. It's a checkable right now. Te lembra, mas o Flávio MLP, you got talent, let's do it, let's do it. Yeah. Mo que sou hoje, teu tempo que eu. Está bem, está bem. Yeah. Mas sempre na Flórida. Estava a viver na Angola. 10 anos na Angola. You know? Agora I'm back, I'm back. Yeah. É um alguém que já faz tchau, tchau para a cultura de Cabo Verde, é ser naquele mundo de entertainment, de DJ, desde muito tempo atrás, right? Muito tempo atrás. Eu já Tempo agora Estrela Negra, yeah. Com yeah, DJ. Estrela Negra. Yeah. Nós fazemos que é álbum Estrela Negra, Dilema, Preto Cabelo de Beijo, yeah. Yeah, nice. 2 horas, you know. Desde que tempo? Yeah. Então, te queria para rapaz fazer introduction dessas cabeças, mano. Tem Yannick que gosta também, que é novo host de Black on White Podcast. Oh, que Então, bem, eu sabia onde ele gosta e every Sunday tá ali comigo, fé no Deus. Pô, eu sei, Black on White, para não levar para frente, no mesmo equipa. Então, mano, o assassinaram na Black on White e não tem mais um alguém por trás de câmera que é Hamilton Rodrigues também, se cameraman gosta. Yeah. Yannick fala pessoas de bom coche, pô. Yeah. Pessoal, a maioria de pessoas também já conhecem na Cabo Verde, com certeza tinha alguém na América, para modo de não encontra na avião, já trabalha na aviação um bocado, e sempre estive no entertainment também, que é um coisa, aquele projeto que instura, aquele linhos foi um projeto atrevido mesmo, você tá? Que as ideias out of the box é que as melhor que pode ter. E pá, é, eu sou de parabéns. Você tem bom olha jovens e crioulo tá desenvolve ideias que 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 é bom, você agora buta buta oi, eta buta uau, calma, é que na discoteca, é que na um cabo de, não, é na barco. Yeah. Você Mano, tem, aquele yo, what, what does the, what, what, a mim depois não quero, não, não quero bem saber mo que aquela ideia surge, você tem, pá, mas é uma coisa que é que é normal, dá pra claro, é que é normal. Já boa, outros talvez, tá fazer, mas e na nossa cultura crioula, um paródia é um festival na meio de wild ou na discoteca, mas um projeto de aquele rapaz, não sei, de parabéns, ok? Yeah, minha mano, é um festa que, exemplo, para mim que é entrepreneur, que ainda senha focado, nunca sai numa festa mais. A hora que vem aquele festa, lá, minha ticket, minha tudo coisa, não tem que ter bem. Porque aquele primeiro foi uma experiência único, exclusivo. Não because eu saí na frente. I had a lot of fun. You, boa jam, boa jam lá que estava lá. Yeah, good job. So, fazer apresentação de boca cabeça, deixa saber quem que é bom, que sei que Lisito fazer. Cool, thank you. So, meu nome é Lisito Cardoso, mi nasci na Brockton, minha mãe é de Luanda e meu pai é nasce na Fogo. Minha background é na marketing e printing. Já, estou fazendo evento por muito tempo. Like, minha primeiro evento, maybe 17 anos. Tenho 37 agora, so just naquele... I've been in that industry for a long time, so... Yeah, Miko Walter no junta, tinha esse plano nessa cabeça por um, a long time. E, yeah, no sinta, no fazer plano, no pôr team, no põe sponsor, no tinha um, um bom, how do you say it, like, Pode falar em foundation inglês. para não estar as coisas. So, que só nós não sai com a ideia, com o plano, mas sem nosso team, e nunca pode fazer para isso. E que é um evento que te exige um time mesmo para poder fazer acontecer. E depois o Algi também é um alguém que é bom na pensa hard box, ele te pensa mesmo, tem aquela visão longe. Então, Yeah. As visões vêm de vários aspectos de colegas que eu tenho. Eu vou falar em português porque sai mais rápido. Porque, não, 10 anos em Angola. Yeah. Fala, você. Cena, yeah. Yeah, and I might Então- speak more English. Yeah. Então, as ideias saem dos amigos que a gente que temos à nossa frente. Por exemplo, um amigo que eu tenho, Paulo Fonseca, ele foi um também dos mentores de, do, para mim, do projeto, né? De sair, de pensar um bocadinho fora da box. Tenho outras pessoas que também falaram sobre esse projeto, dessas ideias já há muitos anos atrás. E entretanto, e fomos juntando, fui juntando ideias da minha parte também. E quando fizemos a cena acontecer, é quando eu me juntei com ele. Com o Lisito. O Lisito é bom no social media, fazer websites e isso. E eu disse ao Lisito: Olha, tem uma ideia na minha mente, vou juntar a ti, vamos fazer o website primeiro para ter visual. Porque há muitas ideias que a gente tem e a gente não consegue meter no papel. Dizem escreve no papel e vai acontecer. Porque as ideias sempre ficam na cabeça, you Yeah, know? it helps a lot. So It was one of the main you write it down, and the way we wrote it down is by doing a website. We started off with a website, começamos com o website e como quando finalizamos o website, aí a gente teve a visão mais atual. E quando lançamos o website, aí começou, os sonhos começaram a acontecer. Yeah. Isso foi o princípio. Mas sem ele That's não ia pretty much how it acontecer. started. We reconvened at the Nelson Freitas concert back 2024 in April. And he kept telling me about this idea. I was like, okay, well, this is a great idea. But then something clicked into my mind. I was like, you know what? Let me really take this serious. So we just started planning it, put together the site, called all the cruise companies, try to put together sponsors. Actually, I have to mention right now the Pires Auto Brothers. Without them, this couldn't have been Pires, possible Pires because, Brothers, man. Pires Brothers, yeah. That's a, aquele them top. personally, they're just like great human beings. Good brothers, good family men. But when they heard about the idea, they're like, yo, we They already want seen in. the vision, yeah. That's And it one looked like person you guys that went all out. we You guys gotta had Nelson we gotta really Freitas. Yeah, aquele que você tem falado, pá, mas nós, além de projeto Atrevido, aquele roster de artistas que nós tinha lá, Exato, yeah. aquele é forte, man. É Nelson Freitas, é Neuza Pina. Neuza. Neuza, De yeah. comédias. Tinha rapaz de comédia. Portanto, e, a sério, me depois que um olha pá, e aquele, pá, mano, sempre da pesquisa, um homem, fala, uau, man, fez Yeah. Speaking of that, Que é, a minha moda, gata bem, introduce. é mica homem, é, rapaz, mica Não, homem you wanna be off de paródia. Você tem mica aquele homem que estava à discoteca, minha mas gosta, pá, mano, ou som e de meu, é, mas aquele próximo vez que nos lança, próximo, pá, nós não, não A nossa ideia é de é fazer uma, ci- um festival onde que te lembras quando a gente fazia festa no quintal, a festa com do avó, da avó, que a família toda está toda junta, Yeah, exato, que, yeah. que é avó, primos, sobrinhos e coisas, e nós estamos todos a dançar, a dançar, pegamos a avó, começamos a dançar com a avó, dançamos com a mãe, dançamos com os primos, com coisas. Essa é a ideia, de ter um Yannick, cruzeiro você entende? que é mais família. Imagina você dentro de um cruzeiro e nós tudo que sai de lá já não sei com certo bond. Você entende? Não, mas assim, por isso que Amazing falou, to see people from different age and demographics. And Exatamente. get together. Você, por isso que falou, pá, a mim então seleciona show onde que mim também, pá, I don't play with energies, you know what I mean? Exactly. Yeah, que em onde a malassa, tipo, um fala assim, uau, aquele aquele paródia de bebida para doido. Exato. Aquele, again, da fanhos, aquele é paródia fun. saudável, Pure fun, yeah, e pure nós fun. também passa, sabe, próprio, ok? E nós aproveita, oi, nós hook up naquele, já já nós sabe, pode, nós sabemos ter mais novas para modo, aquele projeto ali nunca tá deixa ele escapa, já não põe mão nele, não te apoia, puxa ele para aquele é riba, puxar para ok? frente, yeah. Para modo, a nós é atrevido e não gosta de alguém atrevido. Yeah, imagina, você está na barco, te acorda, comida está pronto, a atividade está tudo pronto, é só o levantar, o Tudo enjoy. pago. Tudo pago. Tudo pago, Comida está incluído. E nós não tem like bom histórico like cruzeiros like Walgi, people call him to go and DJ on cruises. Me and my family, we go on one every other year, and we usually go like 100, 90 people. And we always used to say like, if they play our music, if this our culture, and we just say it being funny. Look, He ended up coming up with the idea and we did it. Yeah, imagina bu ta para la na la na uh, Bahamas, bu ta bai, bu ta rent uh, jet ski, kes cord, na bu ta have fun. É ka só dentro do barco, es, es ta bai lugar, bu ta fika yeah. whole day lá na lugar ta enjoy. É, ca, é canto dia mais ou É menos? 3 noites, 4 dias. Uau. Objetivo é chegar um dia, 7 noites. Boa. You Da, know? não, da txiga, da txiga Ta la. txiga com 3.500 pessoas. Yeah, We kel-la had ki to era, start kel-la ki with era the nha, weekend nha, nha party, next you question. know, Yeah, yeah. with people's work, but after a couple of years, people Yeah. will see it, it's Yeah. worth it for you to take the time off. Pamodi, Yeah. si bu, si nhos pergunta mora ki, mo ki ami Yannick N ta, N sa ta odja kel uh, uh, Sabor Cruise Festival di Sicily li, ami sa ta odja el un, un farol. Um farol, yeah. Tudu anu Dja e ta ben ser moda uh, kes, kes festival grandi. Exato, Sei, exato. Yeah. Kel, kel, uh, kel ki ta kontise na dizertu. Exato, yeah, yeah. Yeah, pa N ka sa ta fla Afro ses nomi. Nation, their Pa... first Yeah, year, yeah. they started with about the same amount as us. Yeah, you know what I mean? And look what And- it's turned into. Yeah, so, So- ami kel ki N ta pidi nhos é pamodi pa gentis la tras tanbe sabe. Bu primeru, bu, as vezes bu primeru é mais ou menos, bu sugundu é midjor. So, ta, kuantu más konsistênsia Consistência, é. nhos manti, ka nhos disisti, un é ma nhos é homens di koraji pamodi Yeah. ka, ka ten un algen mi ta fla, E um kes ki sta la, festival, ki um- kriolu, ki kriolu na tudu kel ki nu sta na, na Europa, na whatever. Exato, yeah, kel ki Ki nu sta fla. kriolu ki tive guts enough di fla N sa ben rent un cruise, N sa ben faze kel-li. Exato. Si é bon, ten serteza ma bu ta papia ku un algen normal, bu ta fla, N sa fla kel-li, el ta fla, na, bo sta dodu. Exato, yeah, Bu sta doidu. yeah, Ma, rapara, mundu é fetu pa vensedoris i ka ten Exato. un vensedor ki é prontu kabesa. Nton, And, bu- and brother, listen, when we walked into it, we Yeah. didn't even realize how much work it would be. A lot of work, time. You Yeah. know, our entire team. Yeah. It's a good time to thank them. You know, from taking calls every single day, Yeah. replying to messages, Yeah. talking to the crews, crazy. You know, trying to set up things with artists. You know, Surprises. flights, Lizito, hotels, de food. forma Like, que it's eu just sou so much Yeah. work that now we finally have like a really Algi, de tight team that forma we can, que- you know, carry this on. Sorry to cut you. No problem. Sorry. No, no problem. Di forma ki N sa odja-l, é un iventu ki é ka sô algen di Mérka ki é pa fika ta ba la. Não, não. Kel-li é un iventu bu pode ben di Luxemburgu, bu Exato. pode ben di Portugal, bu panha, bu, bu Nós panha. temos pessoas Yeah. que vêm de É, não, é ta txiga na kel level la. Yeah, yeah, yeah. É ta txiga Não, na kel já level Nós la. temos duas pessoas que vêm de Luxemburgo. Yeah, ta Um txiga na pessoa kel vem de level la. Portugal, Moçambique. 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 yeah. E pa pesoas ki, izénplu, sa ta odja e Black and White Podcast gosi li, pa nhos ten noson di kuzê ki nu sa fala. Nu sa fala, no, pô, kabuverdianu nunka sa kustumadu ku kuzas finu like that. So N ten ki ta xplikau kuzê ki ten la. Exato. Bu sa ta entra nun barku undi ki é tamanhu di, izénplu, si bu sta la na Palmareju, bu sta li na prédiu FH, e ta panha tudu kel prédiu FH. Dentu del ten shopping so di relójiu, shopping so di sapatus, ten kasinu, diskoteka ten más di ki uns 3, 4 diskoteka dentu del, piscina uns 3 piscina, bar é más di ki se kantu bar, lugar di kume pa li, restauranti 5 strela la di baxu, nton nu sta fala un kuza é next level. Yeah. Uh, mo ki é nomi ka Celebrity Cruise, Celebrity right? Cruise, Celebrity yeah, Cruise. Yeah, nton é, é munti sabura dentu di un. Yeah. E alén disu, di barku, bu ta dixi dentu di Bahamas, nu ba kel otu kau ki txoma, kuzê, Bikini, bi, bi, Bimini. Binimi, Bimini, yeah. Tudu dos sta top. Yeah. N bai, ami tudu dos N luga jet ski. Oh, yeah? Oh, ah, Ave Maria! N staba la ku doru ku tudu. N ka sabe bo, ma mi kuandu N ba kruzeru, N ta gasta menus kuandu, like say si N ba California ou like, you know, un otu país, N ta N gasta menus pamodi tudu kuza dja sta la. Tudu kuza sta Kumida, inkluídu. dja bu tene bu kuartu. Kel, kel ki bu fla Bebida. li é verdadi, bu sta ntende? Pa N ba, N ba mi ku spoza nu baba Miami, dude. Yes. Ami Yeah, nu sa, Miami nu é sa, nu sa, nu saba entri Cruzeiro ku Miami. Yeah. Bu sa ta, pa, bom, bo, bo primeru. Bu ta gasta ke- quase na Miami. Yeah, ma kel, kel é pa gens ten noson lá. Não só, yeah, yeah. Bu sa ta, bu ta fla, na, mi kel Cruzeiro é ka. No! Ele, restaurante ki bu ta gasta ku el ora ki bu ba Miami. Kel hotel, é, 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 ma nu bai num Yeah. bom hotel, bu sa ta. Kel hotel, e, e kel hotel é comida, é bebida, é, é, bu kre sai, bu ten ki paga Rental ou Uber, rental, yeah. Yeah. rental, Uber, Uber, e não yeah. pa, era para, é um coisa, kel rental naquele hotel onde que não sabe, kel, para bu deixa carro lá. Yeah, yeah, depois tem It's crazy, yeah, bro. yeah, depois Bro, tem it's, parking. it's a Yeah. Marriott, Yeah. Marriott, No matter Marriott, what. it's crazy, bro. É coisas que bu ka ta conta, you know? Agora imagina agora se bu ta gasta tudo aquele dinheiro ali e bu ta gasta na estranho, ok? Nós olha agora, nós tem empreendedores jovem crioulo que só te apresenta nós um produto fora de caixa, tudo pago, come, bebe, deita, acorda, passa, sabe. Entertainment, yeah. Entertainment. Entertainment. Você tá E eu- próximo vez esse Gans, e, e depois um bom ah, Parserus ki sa ta odja, agências di viagem i, i kel kualker un di nhos ki sa ta odja la, nhos partilha pa pode txiga na máximo di algen. Agências di viagem, kualker tipu di parseru ki kre faze parti des projetu li sisin li, por favor nhos manda-nu mensagem na DM pa nu pode txiga nes i nu poi kel projetu li mesmu ta avansa, pamodi si li nu ten ki busta gentis. Dja txiga ora di kriolu djunta i konsumi kel ki kriolu ta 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 kria, bu sa ta Purtantu, N sa spera nhos, ah, ok? Yeah. E o ki ta fala na kumida, na bibida, é tudu di última kualidadi. É ka Top steak, kualidadi. top Yes, kualidadi, yeah. yeah. Tudo top Esse, kualidadi. esse, esse primeiro ano, nós cometemos alguns erros, né? Pamodi na contrato ku celebrity, Nós ka sabia certo kuzas, you know. Es ka ta frau. Es ka ta frabu, you know. Yeah, então nós cometemos alguns erros, mas erros que dão-nos mais força ainda pa atingir. Nós estava com a intenção de chegar a um certo número, mas chegamos a um número fixe, né? Mas o próximo ano vai ser melhor, you know, porque as pessoas que estavam lá, as 200 pessoas que estavam lá, gostaram. E agora estamos a atingir, queremos atingir 400, 500 pessoas, you know? Yeah. Você, e, Oh, I was gonna say how people were afraid about coming back. You see people came back safe. Yeah, as pessoas estavam com medo da cena do, de, de, da imigração. Tivemos duas pessoas que queriam cancelar por causa de mau tempo. A hurricane or whatever. Mas as pessoas têm que entender, esses cruzeiros saem todos os dias. Eles estão eles estão mesmo com a cena de se tiver um storm ou whatever, eles sabem aonde que ir e voltar, estás a ver? Então é muito safe, porque eles não fazem isso uma vez, são em todos os dias, só é um hábito para eles. Yeah, claro. Então É as pessoas têm que, Que esse para o próximo ano- funcionário que está trabalhando lá na casa, você fica lá na Se o cozinha. próximo ano, 6 se eles meses. ouvirem que está a vir um storm ou whatever, não cancelam, deixam o barco cancelar primeiro. You know? Se o barco cancelar, é aí que a gente vamos Exatamente. respeitar. Mas se o barco não cancelar, quer dizer que a cena vai correr bem. E pa pessoal mesmo tem que entender que seja aviação, é maior avião, você entende? Yeah. Porque você estava apoio, porque você está jeopardize life of like 3,000 people. Exatamente. Já Então, para nove cruzeiro nem a vida, nunca nada. Nunca nada. Você tem Not even para a rock tudo the boat. coisa é planeado. Yeah, Você entende? planeado, yeah. É planeado, portanto. GPS, is GPS. just the system. And another thing too, a lot of people feel motion sickness. I'm one of them. Então, senti Você tá sentindo? Pensando Mas naquilo. nós fazer um bracelete que nós pôr ali sim, tá pouco é bracelete, tá para. You good. Yeah. Usar que bracelete, uns 12, para mandar I get motion sickness. Barco também mexe assim um bocadinho, né? Para que esse que tem que feeling ou whatever, tem sempre uma maneira de fazer para Não, me sentir hoje, bem hoje, na aquele barca. barco lá que está mexe. Não, para mim sim, para mim Ah, mas ele tem motion sickness, Motion sickness é Oh, uma ninguém coisa chuta. que DJ stuff. Yeah. A mim barco Mas mexe, nunca senti, nunca senti dessa vez. A mim próprio pensa não está na terra, barco. É na nada terra. Não, mas é que até que esse barco cruzeiro existe uma tecnologia tão avançada que te contrabalança. Contrabalança. É. Você entende? E ele é really nice, você entende? And another thing I wanted to touch on is the fact, lembra like quando tinha aquelas fotos de Cabo Verde, aquele exhibit. So, give everyone a little bit of understanding of it. É só uma coisa que no, uma idea que no bem com ele. Deixa eu falar papel em inglês. So it was an idea we came up with just to honor the history of Cape Verde. Let other cultures know what we're about, what the islands are, who are the past presidents, and then every three times a year we're gonna do an exhibition. Twice in Boston and then once on the cruise. And then put fotos de gente de Cabo Verde, se está morto ou se está, if they're alive or dead. And every single time we pick different people. And it's just a way for Para fazer uma homenagem. like the rest of the United States or the rest of the world to see what Cape Verde is. E também, eu como fiz o meu curso no UMass Amherst, tem o Hamilton aí também, que foi para o UMass Amherst, eu estudei a sociologia, a lei e com minor em criminology, então só eu tenho esse background, estás a ver? Eu trabalhava com crianças, social worker, I was a social worker DCF. in New Bedford, but then when I moved to Florida, fiquei 100% DJing, entertainment. Mas a cena que eu sempre tenho que trazer Na, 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 pa nossa comunidade, por exemplo, estamos, queremos criar Bridging the Gap. The Bridging the Gap é temos os mais velhos e temos os mais jovens, tá vendo? No meio há uma falta de comunicação entre os jovens e os mais velhos, estás a ver? Então, nós queremos criar workshops nesses cruzeiros, porque quando estás no cruzeiro, não és obrigado a ir, mas já estás no cruzeiro, não vais embora, vais onde? Para casa, não, estás lá, é só levantar And e there's a lot of ir, people that ir, like stuff like that. yeah, ir num workshop. E nesse workshop que queremos fazer futuramente é ter speakers que falam as duas línguas, crioulo, português, né? E também inglês, aonde que vamos falar sobre mais de investimentos, por exemplo. Um tópico pode ser investir. Investir o quê? Crypto, you know? Hoje em dia tem crypto, stocks, mutual funds, you know? E há muita comunidade nossa cabo-verdianos não sabemos aonde investir, só sabemos que é investir em casa, investir em isso, aquilo, mas não sabemos a linguagem, you know? Então, tendo alguém que percebe disso e fala a nossa língua crioulo ou português, consegue explicar os mais velhos, olha, em vez de investir 10 mil dólares no aqui, podes investir 10 mil dólares no cryptocurrency, you know? Ou 10 mil dólares no shares of McDonald's, you know? Aonde que o dinheiro vai mais longe, em vez de só deixar dinheiro no banco. Oh, ou 401k ou whatever. Isso que nós queremos ter We'll bring in mais experts num that, like, cruzeiro. know about those things. Know about those things, yeah. And we'll see how it goes. Não, que ele é really bom. É, para mim, é, esse, é uma coisa que sempre me nta levava e que nta leva é que fazer só um evento pelo evento. Exato. Fazer um evento agrega valor ao evento. Exato. Você entende? E imagina, tinha drop meus um ideia e que tal? Meus na próximo próximos projetos lá mais Exato. para frente eu sou ok, gente, não está ali, quem que quer investir no projeto, ok, imagina mim um gajo que tem dinheiro, um quer investir, então foi ok, mas aquele é para nós ter um certo Exato. base, foi ok, será nós $1 million, ok, nós toma, nós investe, que ela é out of my pocket, ok, mas o que mim que tá perde se aquele million dollar, mas é get even quem tá get even com ele, mas se ganha, nós tem que dar pelo menos like 10% ou 5% ou so que ele se assim já te aggregate value into the project and depois nós só usa dinheiro de terceiro, ok, mais risco, mas nós tem mais e não tá chamando rolamento que acaba onde que bota pick da money e se alguma coisa acontece. Você até fica lá. Imagina, nós não um ano, ok? Nós abre 6 meses para quem que quer injeta. Tem injeta, nós pode fazer assim, mais um mês que ele é quem que está arma entende de finance. Você tem tá apoio, aquele dinheiro é bom para nós, nós apoio aquele dinheiro está trabalho, está hora também. No, eventually in So, the future. Que ele, não, por isso que foi, que ele é lá no futuro. Because this is going to turn into more than just one cruise a year. We're going to do multiple cruises a year. We're going to do a Europe one. This is going to be our thing. Like, you see what we've done with the first year? Yeah. E Lizito, também a Lento Cruise tinha uns, tinha e jogos de carta. Yeah, bisca, bisca. Competição de Yeah. bisca. Que o crioulo cabo-verdiano gosta de jogar bisca. Yeah, o O meu stepfather e o meu tios e whatever, eles sempre a jogar. E um gajo ficou a pensar, oh, vamos ter um a tournament de bisca no cruzeiro. Língua you know? beat própria. Para puxar, para really puxar, Não é naquele vídeo. yeah, para puxar a Nem com esse comunidade vídeo, que ó. gosta de bisca. Yeah. It's on Instagram. Esse é no Instagram. Esse, é, na, ele, Claro. mas um vez, uau, é você para mim, tchau vez, nós não tá fazer inventos, não tá tenta puxar a identidade ocidental. Ou americano, whatever, mas lá nós põe própria identidade crioulo Crioulo. Não. dentro dele. Você Não, tem um tinha- impacto. Tinha a diferente. bandeira com verde riba costa. Yeah. Ah, tinha Porque bandeira. a ideia é de continuar a cultura cabo-verdiana, como o exhibit que a gente fez, né? Muitos americanos que estavam no barco conhecer o que é que é Cabo Verde, porque Caso tivemos americano. pessoas, yeah, todas, Bunch of different people from Europe, de Europe, Latino, todas as pessoas que estavam lá Jamaican. entraram, porque a gente tinha a nossa sala, o nosso escritório, no sentido, e lá estava o display de todas as pessoas como Lisa Lopez, que é Left Eye, como é que chama-se também, quem mais outra pessoa era o, oh man, estou-me a esquecer It was, da it mente. was, Benji. Não, No, Benji tô wasn't on it. Estou a dizer de artista que pessoas não, Oh. que não sabia que era, It was que era just Lisa Left Eye cabo-verdiano. Lopes, then Dana Barros, and then the soccer player. The soccer, the Nani. Yeah, and then there was a writer The from actor. back What's the in name of the actor? Portugal back in the day. That's Cape Verdean. What's the name of the actor? Oh damn, I forget his name right now. Oh, Bu ten mundinhu tanbe, bon, ka sabe, kel, kela, bu sabe, ma kel-li é rei di bon, pamodi gentis ta entra, ta intende, uau, ei, kel-li é famozu, oh, ke, he's Cape Verdean, yeah, Yeah, he's Cape Verdean, yeah, yeah, it is. yeah, yeah. So Pa, the bu sabe, idea, kel, kel tipu di muzeu la, si sin la, e sim, é um museu, yeah, yeah, bu sa ten un muzeu di, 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 di fotus yeah. ki bu ta odja, bu ta fla si, ei, ai é? Bo, Nani é Cristiano Ronaldo também E a fla. Cristiana E também tem, tem, sem, e sem, tem, e sem tem, e tem, raízes, e yeah, tem yeah, yeah, raízes, yeah. e tem raízes, imagina. E, e, e aquela é uma maneira nice de eleva e, e país de uma forma e usando entertainment, Yeah, você yeah. E, e aquele é nice, é nice. E, e nós, com certeza, sei, mas aquele próximo, nós sabemos mais forte ainda. Mais forte ainda. Nós Yeah, sabemos mais forte hoje um ainda. pergunta ali para boa. A boa, além de nós dois, sa txeu alguém que sa ta perceba mas sabe envolvido na time. Yeah, yeah. Yeah, o time era grande. O time é grande. E nós, até por acaso, um dos times members está aqui, o Branco. O Branco Yeah, ele é fez. crioulo. Ele Oh. fala português. É, Oh, fala português. português. ok. Sou português, hein? Yeah. O Branco também deu-nos grandes ajudas, também o nosso sócio, amigo, ele é tudo, ele faz também muitas coisas, já tem várias connections em termos de artistas e coisas. Também tivemos o componente de comedy show, tivemos o Benji que veio de Portugal e no Cruzeiro tem que ter aquela parte do comedy show. E o próximo ano vamos tentar trazer um comedian ainda mais alto ainda e para mesmo, mas dentro da nossa comunidade, língua portuguesa, crioulo, porque a ideia é mesmo levar é levar a comunidade, a nossa cultura ser mais conhecida, no mundo inteiro. E também queremos ter o apoio do governo cabo-verdiano e também do governo angolano, ok? Que estamos a avançar nesse aspecto, de ter o carimbo ou o logotipo da Embaixada Da de Cabo embaixada. Verde, Embaixada de Angola, que para juntar a nós e temos essa força para levar para outro nível. Porque, a ideia é uma ideia mesmo de levar a cultura, Cultura. Aquela com certeza, cabo-verdiana. depois, Mas tem depois, muito de- muita, também Tem se muito trocou de, muita I don't know como estou falando crioulo. Fala There's inglês. a lot of different industries that do this Industry, cruise. yeah. So tem o Festival at Sea, que o já fazer, está fazendo por quase 34 anos, esses, aquele barco inteiro, quase 3.500 alguém. So, aquele é o nosso plano. Maybe delay, couple years, maybe we can get to that Ter um point. festival que tem 3.500 pessoas no Brasileiros cruzeiro. a fazer, gente do Caribe, gente de comédia, gente de rock and roll. Like, tudo, like, genre tem esses cruzeiro. Agora, aquele de nós. Oh, oh, Yeah, oh. isso é direito. Isso é, aquele é tão interessante e depois, claro, aqui no Soft tem algumas coisas que Eu creio, eu sei. Yeah. Mas não tá falando, mas já está programa, já está data para next one. Japão já está É, quando? Esse one. Já book. Já book, já. Já book. É, É dia 21 de agosto, 21 de agosto, e sai da mesma ilha, porque a gente estamos a usar o mesmo cruzeiro, porque já temos uma Relação uma quase. relação, Oh, yeah, they love comunicação com eles, estás a ver? E eles gostaram muito de nós. Eles até disseram, pô, a gente nunca viu este estilo de música, que é a nossa música cabo-verdiana, crioulo, Sim, um kizomba. bocadinho de medo, go, like, No princípio estavam, mas depois viram como é que a comunidade que sabia se não tinha what it takes to create this. Como Like, a gente gosta de festas. English ladies gonna get me today. O africano tem isso, o africano tem isso. E Seguro. como eu, vivi muitos anos em Angola, Cabo Verde, as nossas festas acabam 6 da manhã, e muitas pessoas não aguentam, mas o africano tem mesmo isso dentro de nós, que nós gostamos Só de uma aquele outro boa festa festa. você também acontece antes de um ano. Você, já já ali, right? Naqui mês que falou? Foi 21 de agosto de agosto de 2026. Ou 2026. Próximo ano, yeah. Ok, próximo. Já estamos a Para preparar. No abril, para mim, ok, so minha família, quando está fazendo cruzeiro, eles gostam de fazer um ano em Antes. advance. Depois tem gente que mete depois 6 horas para trabalho, 6 meses em advance. So não te dá tempo para pensar. Yeah, não, processo. e tem Yeah, que ser, programar tem que um ser cruzeiro, assim. yeah. Depois família mete junta, so uma coisa que não está fazendo, não está papel com, heads de família, não te perguntar se eles querem fazer uma festa lá. Para mim, nós não te controla que esse quarto que não tem, para the whole cruise. So se família tem, says, Like what? Like sweet, Yes, you know, little parties that they want to do. Birthday parties, sweet Yeah, 16. que só para I don't know esse. about wedding, but you know, whatever no. they want to do, não tem quarto para isso, não te fazes um group package Nice. e, you know, Yeah, we're para deixar Wedding, esse- why not? yeah. Para Good deixar idea. essa promoção aqui agora, se tiver alguma ideia de fazer alguma festa em que tem a festa de danos, casamento também dá, qualquer coisa, nós conseguimos fazer um pacote de grupo. Agora imagina, estar num cruzeiro onde tu vais ter a tua comunidade cabo-verdiana a ouvir a nossa música. Isso é o objetivo grande, que qualquer pessoa pode fazer uma festa no cruzeiro e whatever, mas tenta meter eles a tocar a nossa cultura. Não, não, não existe. E hoje, só para mim ter noção, para mim, foi muito eventos lá dentro. Se você lembra, e houve um evento que logo que desci de avião, um babareto aquele evento que era na Fort Não Lauderdale. foi a pre-party. So, so foi ele na sequência de, daquele primeiro aquele lá. O nosso objetivo, né, é de nós queremos que as pessoas cheguem um dia antes, porque o cruzeiro sai de manhã. Sai de manhã à tarde, estás a ver? O fecha meio-dia, 1 da tarde, o cruzeiro fecha e desembarca, desembarca do coisa, né, a 4 da tarde. Entretanto, queremos que as pessoas cheguem lá quinta-feira. E quando chegam quinta-feira, fazemos um pre-party, onde que vamos aquecer. E esse pre-party foi feito em Fort Lauderdale. Os DJs que tocaram no barco, tocaram lá. Eu também toquei, fiz a abertura do coisa. É uma cena para incentivar as pessoas que chegaram um dia antes, para não perderem o cruzeiro no próximo dia. Então é uma ideia que a gente vamos sempre continuar e vamos sempre fazer e levar para outro nível e mais outros níveis, you know? Yeah. So, aquela foi aquele primeiro coisa que a gente chegou, aquele festa lá. So, dentro do barco tinha primeiro evento que não fazia. É, Com Zé. Roots, yeah, com Pink Party, com Roots. Pink Party, yeah. So, exemplo, Pink tinha uma Party. festa só de cor-de-rosa. Cor-de-rosa com branco, era. Exato. By the pool. By the right? pool, Yeah, by yeah. the way, thank you, Roots, man. Yeah, Roots, So man. Quase 6, 8 meses estava a ajudar a promote, put the stuff together. So depois, yeah, me encontrei através de Roots. So, depois daquele Pink Party, não tinha um White Party também, by the pool, right? Não, não, aquilo era na Tuscan Lounge. Na Tuscan É um Lounge, né? five-star restaurant. Yeah, não tem tudo filmagem. Yeah, lá, só que ter tempo para me pôr together, para me pôr no YouTube. It's busy. So, tipo, yeah, tinha um White Party num fechado. Oh my God, estava sabe. Rapaz, passa sabe. Assim, vou passar Let's sabe. Passa sabe dentro Oh, do mas lugar. queria começar a teu book. Tinha medo um bocadinho daquele white party, mas tudo Oh. gente bem vestido, nice. Yeah, Um Yeah, everybody energy. came in white. Yeah. DJ está só Mas- top. mas- Nelson, man, Nelson ele estava bem lá, yeah. party conosco. Yeah, Nelson Yeah, fez aquele junto nice, conosco. nice. Não, tem nem vídeo. Pô, Aquela energia nunca pode, you can't miss it. Quem miss it, yeah. Agora, minha pergunta é, e já pessoas já, tá, já sabem que tipo de programa Não, que hoje, tem, é lista, tem lista logo tudo o que Yeah, que está na acontecendo nosso lá dentro. website So, tem tudo, Just to toda a give it a quick informação. rundown. So, era quase 12 ou 14 evento que nós Evento, fazemos. yeah. So, na para manhã fica fitness, para quem que quer workout, que gosta de, don't want to miss a day. Depois não tem aqui a exhibition, que, quem pode olhar tudo que as fotos. Depois não tem a ilha, bem para trás, e não tem a Kizomba. Kizomba, actually, we did it at night, but as outro ano não também fazendo mais cedo. E não tem a bisca. Depois que ele prepara de noite. Next day, quase a mesma coisa, mas fica aquele white party or whatever. E que terceiro no, norte, basically a mesma coisa, fitness, bisca com seminar, depois Nelson Freitas. Yeah, mas antes de da festa da noite, Oh, tivemos comedy, comedy. Comédia. Yeah, comedy, yeah. E a E Neuza comédia, Pina. e E comédia Neuza, eu acho amazing que show. o Neuza, e o Neuza também cantou dentro dessa comédia. E o próximo ano acho que vamos tentar ter 2 dias de comédia. Porque eu acho que a comédia é uma cena que é muito fixe. Eu gosto de comédia. You know? E vamos levar para outro nível, ter mais. Porque o mundo da comédia na nossa cultura é um bocadinho pequeno ainda. Mas nós gostamos, you know? Dentro da comunidade angolana e comunidade cabo-verdiana, gostamos. E é uma coisa que temos que apostar Lá mesmo na ilha, nele, se you know? você beber que as cabana, tá sei que as alguém de lá de que as ilhas, se tem esse speaker com seus Bluetooth, não te play música de Cabo Verde, ele fica lá tudo, era para o Yeah, yeah, sabe. Não, Já né, a mídia já foi, próximo ano, aquela- também estava site, estava book, Ok, nice. também estava book e sabe, tem Speaking of booking, quando nós temos um deadline, please believe it. Para pôr tanto stress na nossa cabeça. Yeah, Tem deadline. uns gentes que Nu dexa bem book like last minute e é, é põe stress na mim, stress na minha team e stress na cruzeiro para yeah. Começar a fazer tudo coisa faz. Quase 3 dias, 7 dias antes no bem. Que like, Yeah, mas, so mas we're never gonna do that again. Não, yeah, crioulo tem que educar agora. Yeah. Yeah. Não foi Ma, last data, time, aquele data, ok, uma last coisa minute, mais difícil para nós. Job, ma last minute tem que ter. Mas no entanto, bobo mi minta minta põe e uh, match up dor de cabeça com o valor que eles têm que pagar, you know what I mean? Yeah. E se bobo crer bem last minute, você traz de bolso direto, você tá, é? Mas se me, que você medo da, eh, a gente sabe para para nós ouvir. That's the problem. Para It's que too tem nice. medo da cupom, você tá, é? Que tem medo, assim, buta, é, assim, buta educa alguém, mas também buta tá perde. cliente. Yeah. Você entende? Mas na tudo que esse tempo que se toma para se promote, ele entacha uma pessoa. Listen, nós temos até junho. So, maio, junho. So, Não, mas acho que Enough time. crioulo já começa a te educa e tchau a nível de que lá tem amigos de meu que tá sendo invento, ok? Que já não conhece esse, quem é esse gosto ali. E crioulo já adapta, se tá, tipo, cumpre invento um ano antes. Um ano antes, yeah. Bom, sim. Só tô, é, esse tem um pacote que se lança de tudo o invento, você tem. E, portanto, que lá já é bom, alguém já começa tá, tá. Agora, Eu will get to that point. Ele está trabalhando no website e he's gonna do his thing. E o nosso pacote, que a gente pode dizer mais barato, que a gente tem é de 950 dólares mais ou menos, e podem pagar por mês. Uau, já vou... Podem pagar por mês. Oh, que Só legal. que Isso ajuda muito, porque Tem três programas. É, um com Klarna, um com Afterpay, que most people know. Klarna, você tá pondo nenhum dinheiro baixo e você pode pagar within 12 months ou 24 meses. And Afterpay, te fica só 12 meses, mas que te dá o aquele interest. Even Klarna, aquele interest é que é muito. Yeah, interest que é Ninguém te muito. fazer para, Vou botar para 12 months, só 200 dólares. Só para quase um ano, você paga aquele cruzeiro, 70 dólares por mês e só 200 dólares. Então, já não sabe, ei, já não sabe, que tem desculpa, que tem alguém que sabe, que tem dinheiro, se bo, esse te facilita nós, paga in advance e depois você paga pedaço, pedaço. Você tá E, Nick, tem uma coisa também que me LP, a mim, well out, ok? Me tu semana anda por hora, anda passa, sabe? Every weekend I do this, or every work hard Monday to Friday, anda passa, sabe, fim de semana. Mas me esteve educava minha cabeça para me prender. Mas sometimes eu começo a go out all weekend. Um festa, mo aquele, you don't want to lose. You don't want to lose. Ele é que só tudo coisa, ele é que bude bebê. Porque eu sabia fica vulgar toda semana, uma festa grande, aquele, e aquele payment plan. Alguém fala assim, ah, você paga para a festa. Não, vida para trabalho, para o enjoy. E se você quer um pouco que actually você enjoy, que tem mais melhor que aquilo. Espera, é uma hora espera Natal. Esse não só espera Natal com o fim de ano, que é festa ali. Você trabalha, trabalha, espera Natal com o fim de ano, arranja roupa bonito, bem, e ligou pode pagar em prestação 70 dólares, whatever, por mês. E foi bom, já foca ali, e terou mais motivação na trabalho, para botar duro, falei, ok, me sei. A hora que me lança passa, já sabe, não sabe comemora. Faz o plano de savings, ainda paga aquele palado, ou que ainda quer bailar, tem X dinheiro juntado, sabe, sai, comemora. Põe o goals, se não atinge tudo com os goals ali, não sabe nem acabar aquele presente ali. Bom. É como ir de férias, né? A gente conta, ok, hotel, para 3 noites em Miami, por exemplo. Hotel de 3 noites em Miami, estamos a falar de 500, 600 dólares ou mais. Easy. You know? Easy. Easy. Depois comida. Comida em Miami é caro, you know? Bebida. Agora, não, não, vou tirar, vou tirar comida fora. Bebida. Uma bebida em Miami, 20 a 25 dólares. 3 dias, 3 noites a beber assim, estás a ver 300, 400 dólares. A voar. A voar. Depois tem tip, tem não sei o quê, blá, blá, blá. Só ali já basou 1000 dólares, já foi. Miss Steve Landa falou, claro, e se sentia noção desse projeto ali. Então, a mim tá falou, na Miami, pelo menos, na mínimo, que buta, ok, ninguém sabe comer em Sarifera, ninguém sabe comer na já não vai lá, tipo, mas buta querer comer num com médio alto, whatever, you know? Easy, easy, 200 dólares. Isso. Mas ele, 200 dólares, é tarri. Yeah. É que até, É un kuza, kel ki bu Yeah, ta yeah. kume na Boston li pa talvez Yeah. 50, 60 dólar, dos algen. Yo, skese, bu sa bai la, bu sa ba. Hoje foi moda bai de férias, mas exemplo, se bom férias lá Miami, kinda lost. Coragem, fitxado. Não, entendo se for. Você lost, você dentro de Miami, você faz muito disparate. Ali está tudo programado. Ali Exatamente. você vai, É lá que você vai engatinha. have fun. Você cruza o pé, vai do Exatamente, pool. aquela é um- Você cruza o pé, vai do pool. Você faz moda assim, Eu você traz o drink. Yeah. Você traz o drink, Tranquilo. um crê água, um crê e coisa bafa, um crê cheio de trazer. Cago mim fica a fazer rega troça. Deixando até parado lá. Exato. Você imagina. Nunca tá andando com dinheiro na bolsa. Yeah, Vai pa, do mano, pa que que você anda Yeah. se botando Um cartão que estourou, o teu traz tal, e tá pegando And then cartão. Cruzeiro is very, very safe. So it's Yeah. tem tanto security que está tá escondido e like ninguém que tá like I don't know how to say it. Muga tá xinti, mas Like nobody segurança steals. seleta. Like o povo que usa lá, Yeah. para trás Yeah. está E lá. para deixar isso também, eles têm uma cadeia lá. Yeah. O Cruzeiro tem uma Yeah, cadeia. tem sim, tem, Yeah. tem. Então, Tem eles cadeia, não brincam. tem Eles cadeia, não ah, brincam. e tem cadeia, Não tem brincam. hospital, tem hospital, Yeah. tem Mas- tudo coisa. Yes, tem Eu um quero, eu hospital quero, lá também. quero dizer mais nessa parte aqui, porque you know, nós não queremos criar um ambiente em que alguém. Porque o álcool está no sistema, né? O álcool, quando está no sistema, a pessoa pensa, you know, consegue fazer isso. e coisa. Nós não, eu só estou a dizer isso porque não queremos que ter uma mau Yeah, nome yeah. dentro da nossa cultura e criar algo mau, mas quero dizer que dentro desse cruzeiro tem uma cadeia e eles não brincam mesmo. Eles te Yeah, claro. prendem, ficam nessa coisa, depois dali ainda vais mais da cadeia quando saís do barco. E Porque com multa, o, com tudo yeah, coisa com na- coisa, na- eles, Mas é eles, polícia que se lê dentro. Yeah, É yeah. claro. Eles Officer. apostam, Officer. eles parecem soft, véi, porque eles não comunicam uma comunicação que estás a entrar numa cadeia, Yeah, numa fica coisa, logo não tenso, vis yeah. aquela pressão. The Mas no ambience momento of the cruise, Yeah. é É o povo like livre. nem que querer fazer Não, like, que quer fazer like, que coisa, it's you know? Okay, let me say it in English. It'd be very, very hard for you to be angry on a cruise. Exato. The energy is just so high, you know. You're, Exato, you're, you're yeah. eating, so you know you're not gonna be cranky. Yeah. Yeah. You know, you're getting your rest, you're enjoying yourself. People Yeah, are talking yeah, to that's you. all we need. Everybody Tipo asking da cruza, you. já vou cruza na crioulo, e mora, você fixe, direito. E já não vejo não é na mar, e mora, você fixe, direito. Yeah. Eu sinto E junto e com companheiro, e depois já com põe cer- companheiro, já você entende? Então eu sei lá acima que eu falei nisso é aquele Família, Que tem competição. que tem competição. Não, não, Você não. tem, e depois, além de que ela tem aquele misto, pá, com certeza que eu sou crioulo, botar o inglês, inglês só fica te pergunta. Você, tipo, essa se apanha, essa oh, yeah, oh, aquele música ali, oh, mal que botar baixo, aquele Yeah, som ali, oh, bisque é modi, oh, e o reel é modi, oh, Yeah, oh. carambola. Feel, they feel it. Yeah, Like, Nós Tá- fazer tá fixe aquele- kizomba lessons perto de piscina lá em cima. Nós temos alguns estrangeiros a aprender que é kizomba lesson, you know? it's nice. Yeah. Cuidar o lata aqui. Yeah. Yeah. No, it was really fun. It was really fun, man. It was It was fun fun. to see that, man. And I like to say first and foremost, thanks to our sponsors. Yeah. The first one that really made this dream happen for us is the Peters Brothers. You know what I'm saying? Shout out pra eles. Shout out to Peters Brothers. I can't thank them a million times. You know what I'm saying? Eddie, all the Procopio, brothers. Eddie, all of them, and one of the brothers was there too. He had a great time. Got to speak to him for a little bit, and so I like to say them, Bella Streams, MB Streams, or MB Bella Streams, Montero. Bella Yeah. Montero. She has something MB amazing she's Streams. creating, yeah. Yeah, I like to thank Branco. I like to thank my cousin Roy Nelson. My cousin Roy graduated from Harvard, so he's Wow, bringing that. parabéns. Yeah, he's one of the well, not the first, but one of the few Cape Verdeans to graduate with a master's degree from Harvard. Nice. So he's part of our team. So I look up to him as one of my mentors. Nelson too, another graduate, Boston College graduate. So we bring in that knowledgeable Cape Verdeans that actually, is doing something for the community, that's bringing that intellectual world into the thing to teach our youth that we Everything could is reach. possible. Yeah, everything's possible. You You, know? you just have to get. Vamos Yeah. esse consistência. Você tá, é aquele que tam, e tem um bom equipa. Exato. Tem um bom equipa, so you're ready to do whatever. Você tem, bu põe os goals. E um dos goals que tem negócio ali é aquele que ele, pô, esse tem também que é merchandise, que ele é nice, que ele é, tem, é, tá, you can just stick it on your fridge. Kel-li dja ta É só lenbra-m. reminder. Yeah, e ta lenbra-m, e ta fla assim, ok, então a partir di oji nu ta poi 70, 70 dólar tudu A mês. mês, yeah. Imagina, 70 dólar Que tudu primeiro mês. mês Yo, nem que te põe come nada. on. E, repara uma coisa, a nós, bom, às vezes você tem que falar coisa para crioulo, para corda também. É, você na América, você recebe para semana, dude. Imagina, se tra um plano, fala assim, não sabe passa sabe, minha mulher com o filho, pô, nós pode levar a criança, nós pode, você tem é um family Both tem, thing. ok, todo lado de both tem uma coisa para alguém, you know? Eles têm even daycare com teen center para meninos. Você fica lá até 10 horas de noite e se você quer para clube, 10 horas de 2 horas, este charge bom, pode Você tem, Joey, Oh, pô, então, é menino. Quando você entra Yeah, aqui quarto, não você fala, oh se my não se God, crê these pessoas people are so levar good menino, to the kids, you know? So, então, just, ele, repara uma coisa, no resumo, nós que tem desculpa. Nós tá pode, nós tá paga parcelado que para semana, para mês. Ante menino que tá po, carrega o menino, bu vai com ele para botar daycare de graça. Se quer fazer bu paródia, ok? Deve ser um preço que buta pode paga. Lembra, você tá bem cruise, você come, você bebe, você é artista que buta paga like $100 ou plus pa cada show, não? E bu tem comédia e bu aprende cultura de bu aprofunda mais show naquele que é cultura de butera, bu absorve experiências. Gens, come on, 70 dólares pa mês. Ah, mi jambei. A mim que sabe. Ah, ele, para já, depois não também lança, talvez, tinha ser atrevido, só tô... Tem desconto, se nós quiser. Um descontinho, mas nós tem que comenta. Nós tem que comenta, tem que share aquele. Nós share, ok? Não também pega um alguém, também tem um bom desconto naquele evento ali. Você tem, e nós passa a palavra, nós faz aquele boca para o ouvido. Nós está pronto na 2026, em agosto, Sabor Cruise Não, não, é um Festival. evento, um evento que dá vale a pena. Você tem vale a pena, é all-inclusive experience. Come on, man. 70 dólares por dia. Botei, O Algin, botei que levar o sabe, menino, que sabe tudo se nós coisa. queremos incluir mano para falar alguma coisa e... Yeah, branco, Yes, branco. Branco. Branco, say something Branco. real quick. Come on, come say something. Branco tá todo em Nike. Yeah, tá aí, cuida aí, eu sou com You at least vergonha. introduce yourself and what you do. Just introduce yourself. As, Yeah, Yo, get sit it. right here, man. Hop in, hop in, bro. Oh, but don't forget to say the pre-sales and after a certain amount of You're gonna have to get the widescreen for me. Yeah, go right there. Yeah, you say something. Falas português, pois não? Falo português. Ok, pronto, aí, em português será. Fala aqui, ok, calma, calma aí. Tá bom. Então, o evento, qual é a sua contribuição nesse evento? Então, eu trabalho muito com artistas, mais no lado latino, aqui nos Estados Unidos também. Mas a minha esposa é crioula, sou português, então eu também trabalho muito com o povo crioulo aqui nos Estados Unidos, né? O DJ El Nice, o OG, o Master Max, são todos pessoas que eu ajudo, né? Mas eu faço essa parte eu faço mais para a cultura, né? Então eu é mais fazer o network e tentar buscar os bons artistas, D Js, fazer line-up com o OG, né? E organizar tudo para o Oh, vibe, ok, né? ok. E a opinião do branco é sempre considerada high level, you know? Porque, porque a experiência que ele tem e não só os connections que ele tem. Por exemplo, há muitos promotores cá em Brockton, em Boston, whatever, quando têm dificuldades em entrar em contacto com artistas internacional, primeiro vão entrar em contacto com essas pessoas, mas quando a cena não corre bem, ligam para o branco e o branco faz o, faz o coisa, porque ele já tem um network com Portugal e whatever, mas não só o network, ele trabalha com esses artistas lá. Só o respeito é outro, you know? Eu gostaria de dizer isso porque a verdade tem que ser dita, you know? E, Não, claro, claro. É que é uma coisa simples, para mim, mim foi manager de Ruben Teixeira, foi manager de Boy Game, de OG, Oh, nice. e de Eu de nem Christian. sabia. Yeah, tem muito, a mim que tá para show, mim tá, você descobre Oh, nice. coisas de mim vai você tempo tá passa, você tá, e é que é simples, ele aquele trabalho que tá fazendo, ele buga tá dorme, mano. É o networking. E o problema também é estamos aqui, né? Então, estamos a trabalhar nas horas deles lá. Então é um pouco, you know, mais difícil, mas como te disse, eu faço para dinheiro e coisas assim, é mais no lado latino, coisas assim. No lado crioulo, as margens de dinheiro é um pouco menos, claro. Mas é sobre a cultura. Mas tu tinhas falado do Boy Game e eles Tu também geris eles aqui na América também ou não? Não, nem em Cabo Verde. Não, em Cabo Verde. Só em Cabo Verde. Mas sempre. Tens o connection. Yeah, Então tô- vamos falar contigo depois. Não, também. seria top, seria top trazer. Eu falei muitas vezes com o PCC, Yeah, está sempre com o Boy Game. yeah. E tem também o Yannick Makti. Uhum. Não, é Martin Goga? Yeah, Makti Yannick, é, yeah. é meu Artista. meu artista mesmo. Porque Ok. de tanto, sabe, mano, não conseguimos fugir daquele mercado. Eu disse, pá, vem aqui, pá, parei mesmo de ser manager, mas depois, em francês dizem, le naturel revient au galop, que é o natural regressa galopeando. Exato. Então, já estou com o Macti e pá, tem mais um, Mas um eu não sei, mas já ouvi dizer que tentaram trazer o PCC o Boy Game e não Não conseguiram. deu. Não, não deu. Não Eu deu. sei que a coisa crioula, quando vem com coisas legais, não é muito fácil. Yeah. Não é muito Mas fácil. eles dois aqui, É, casa cheia. É. casa cheia. Yeah. Ah. Então vamos falar Seria um pouco então, falar. e ver o que é que pode ser feito. Yeah. E pá, então, voltando para o projeto, Sabor Cruise Event, Sabor Sabor Cruise Cruise Event. Festival. é um projeto mesmo. Eu, agora sim eu estou a ganhar a noção do que realmente, como é que a equipe é mesmo diversa e cada, é como um puzzle, né? Cada, cada um tem um trabalho específico, faz o que é que tem que ser feito e por isso, pá, não tem como esse projeto não ser o sucesso, yeah? E gostaria também de dizer a apresentação, quem que apresenta esse projeto é o Homem no Escuro, ok? Yeah. O Homem no Escuro é o H&E Music, né? É um projeto, tem uns DJs que, os Homens no Escuro, que dois DJs que fazem a cena do Homem no Escuro, eles até estão a preparar a grande festival, não é festival, live show, que é o Homem no Escuro Live, ok? Yeah. Isso vai acontecer dia 19 de dezembro, só para dizer aí, e é a primeira vez que o Homem Escuro vai fazer um live show. DJs, yeah. Yeah, Quem conhece, E vai conhece, ser aqui não- nos Estados Unidos. Vai aqui nos Estados Unidos. Ah, ok. Quem conhece, conhece. Quem sabe que isso começou em 99, you know? E eu 98, yeah, 98, yeah, 98. Começou o projeto Homem no Escuro, que foi um dos primeiros DJs a juntar música cabo-verdiana com hip hop, que não acontecia, não aconteceu naquele tempo. E entretanto é um projeto que veio coisa e a parte desse é o sabor, que fica dentro da umbrella do Homem no Escuro. Uau, top. Yeah. Então Tá bom. vai tudo dar um círculo. Yeah. Eu tenho certeza. Manager aqui do coisa. Yeah. Parent company. Mas no próximo ano vamos ter de ver como é que o Black on White vai fazer. Vamos fazer qualquer parceria. Não, pra sabes o fazer. que é que dá para fazer? Um podcast Lá no No barco. barco. no barco. Yeah. Yeah, top. Mas eu estava com essa ideia. O que é que aconteceu é que eu I got caught up drinking and having fun. And So maybe we do the and I first thing. forgot. Mas, oi, Imagina essa atividade no barco, o ar a passar. Os artistas estão lá, Os artistas fácil. estão lá, yeah. o Fácil. Black and White pode mesmo cobrir o evento, tipo, entrevistar as festas e o exatamente, feedback, yeah. sabes? Aquele feedback orgânico mesmo Orgânico, do yeah. pessoal é que está lá. Pá, epá, então, como é que está a festa? Qual é? Sabe? A gente tem então, só para, muitos estão a fazer isso, os eventos mais grandes, né? Só para refletir para trás, mas like o LG, Rolling Loud todos os anos. Agora estão a fazer Amazon Live e fazem podcast início. Falam com os artistas, gerentes dos artistas, falar que as pessoas estão lá. Isso já está na nossa cultura agora. Não está muito a bater em Portugal ainda ou overseas, mas the podcast world is. E Black on White Podcast já é conhecido a nível de Cabo Verde inteiro. Não, não. Mas eu acredito que com essa parceria com ele, ele vai mais além. Além. Puxar. Eu sempre ando a falar que eu não consigo fazer isso sozinho. Eu estava à procura de uma pessoa com experiência para porque Para para levar. fazer sozinho, entende? É muito trabalho. Não é só Esse, fazer é. isso, é depois editar, depois fazer os Produzir, reels, responder às pessoas no é Instagram. E nesse tópico também da equipa, né, gostaria de agradecer a algumas pessoas que é parte da equipa, como a mãe do Lisito, Inês, a Sandra, Christ, Crystal, Johnny, Sônia, Chesco. Oh, não dá para esquecer, esquecer, espera aí. Chesco, Next episode, next episode. Preciso de um episódio só do Chesco, porque you know, já Não, nós somos amigos do Chesco Chesco. vai vir, vai vir sozinho. Vai vir sozinho, yeah. Deixa eu dizer, o, O Chesco é tio do Lizito. O Chesco é uma pessoa que entrou, you know, e na primeira reunião que tivemos com o Cruzeiro, com o capitão e as pessoas que trabalham no Cruzeiro, temos essas imagens e tudo. O Chesco foi a pessoa que é tipo Direcionou ele everything. Direcionou as cenas todas, mas é uma cena natural dele mesmo. E não, é, não é, não, ele não só ficou relax, não, ele iniciou, como é que eu posso dizer, controlou aquele, como é que eu posso dizer, ah, como é a palavra, mas O logistic, Fez a gestão. logistic. Yeah. Gestão, da- yeah. He da controlled the situação. meeting, the meeting that we had with the thing, and it was Cruise was impressed. Yeah, and the cruise was impressed because ele estava a falar de uma certa forma que ele sabe o que está a fazer. Yeah. Yeah. Então, Fala com convicção. Não, ele com tava- convicção, ele yeah. tava Com focado, tava propriedade, focado no que yeah. tava E eu fazendo. vi essa Eu vi parte ele. dele que eu nunca tinha visto antes, porque sempre trabalhei com ele na parte de DJ para ele, ou ele faz shows, ele também é cantor, é artista, estás a ver? Entretanto, eu vi essa parte e ele agora está dentro da nossa equipa em termos de controlar certas partes do coisa. Então, para a gente ter isso, vem com a experiência do Branco, a experiência do Chesco, experiência disso e aquilo, faz uma equipa grande. Para a gente atingir os 3.500 pessoas no barco, temos que ter uma equipa. Yeah, tem Ah, que ser. é, o objetivo é O atingir. objetivo é isso. E com certeza, e um coisa, alguma a coisa que eu reparei, sabe o quê? A humildade da equipa. É, pá, isso que é a chave mestra para o sucesso. É humilde, focado. Pá, eu consigo sentir a energia do pessoal, pá, aquela visão de touro, pá, que é assim, é tipo, ah, pá, temos isso, é arrebentar E agora e pensar. vamos. É, E como eu disse, eu tinha, logo do início, logo depois estava tudo pronto, eu tinha dito à equipe no nosso grupo, tipo, eu já tive em grupos ou festivais que têm 30 mil pessoas, 40 mil pessoas, são grandes, muitas peças a mexer. E com os anos a equipa sempre muda, né? Até que chega já aquela equipa, equipa. Eu sinto que realmente buscamos essa equipa, equipa logo do Sólido. já, Sólido, yeah. já. A ideia é sempre. It's like God just wanted it to happen. Yeah, oh, wow. This I is very good. You just touch A ideia é sempre on dizer something that is. o bom de cada pessoa. Por exemplo, eu sei o valor do Lizito, you know? E eu às vezes fico em cima dele de algumas coisas que ele não consegue fazer, ou que ele tem uns certos hábitos. Então um gajo tenta corrigir. Ele faz isso comigo. Eu faço isso com o Branco, o Branco faz comigo, estás a ver? Mas as coisas especiais que cada pessoa tem em termos de bom mentalidade ou bom trabalho, a gente tem que sempre reforçar e dizer, não, you good at this. You do good at this. Branco is good at this. I'm selling his fish. Like Branco, I teamed up with Branco. Branco is actually my manager as Wall G. You know what I'm saying? So I did Afro Nation. The reason why I did Afro Nation is not by myself, it's because of him. Oh, okay. But I came in as a DJ and I delivered. You know what I'm saying? But you can have so many talent, but if you don't have someone that could open certain doors, your talent is gonna always stay behind. When I thought of like the cruise, if I was by myself, I would never done it. It would be just a project in my head. Like I mentioned Paulo Fonseca's name. You know what I'm saying? He's one of the guys also that gave me brought in that idea to the next level. You know what I'm saying? So, but really, what happened here, how that dream came to real life is by teaming up with Lizito because he has the experience, tem experiência de fazer websites, you know? E fazendo esse website, boom, a visão entrou. They call it give Boom. it, they gave But it I'm saying, legs. started out, Gave it legs. Started with Legs, a perfect, yeah. website, give it light. Then it just brought it to the next level because he's a hard worker too. He's young and he has a different mentality. And that's the thing I say about music. Like I have a certain age. I'm not gonna reveal my age, but I'm always in tune to 21. what's going on in the young world. You know what I'm saying? Because young people think different. He thinks different than I am. You know what I'm saying? So he thinks different than I am. So everybody's bringing in the different mentalities, different ways of things, and making it happen. And that's how it goes, man. Yeah, esse tudo já tem aquela maturidade, aquela Maturidade, humildade yeah. de hoje e bom naquilo outro, você entende? Exato. Ok, bota te quer aquela, minta te quer aquela, e aquele é segredo para um grupo vá para frente. Tinha grupos hoje, está cai para morrer, tudo alguém quer ser de frente, quer para ser você ser aquele número um. Então, frabo mais ainda. Mas e você tem que ter pôr na mesa para não saber quem é para bom, nós tudo tem ideia smart, no tudo, but cada quem até te quer ser quadrado, right? Então, frabo mais ainda, dentro da nossa comunidade cabo-verdiana ali na América, né? Não se caiu um pouco na comunidade de música. You know? Yeah. Lembras quando a gente dominava Sempre um flow, música? era número um. Era yeah. Felipe Merca é Monteiro, um point era was- JJ, era Dog, era, you know, nós Caiu- temos, caiu nós, bastante. caiu bastante. E eu acho que o talento, temos muito talento aqui Temos, nos Estados Unidos. Gajos, pessoas novas, you know, Yeah. que têm muito talento. Porque não, o hip hop cresceu onde? Nasceu onde? Aqui nos Estados Unidos. Yeah, mesmo. E a música Uhum. cresceu aqui, you know? Em termos de hip hop, R&B, whatever. Por que que nós ainda não somos ainda, o- tipo, não o número um, mas forefront da música cabo-verdiana que tem a ver com hip hop, R&B? Perdemos um bocadinho. Sabes porquê? Porque não estamos unidos. Yeah, é verdade. Unidos O também. problema está ali, não há unição, you know? Yeah, E perdemos esse Aquele big- pequeno aspecto. Eu gosto de falar muito sobre isso porque eu vejo, eu como DJ, I travel, amanhã vou estar em Angola, vou para Angola, vou para a África do Sul. 2 semanas atrás estava no Brasil, 3 semanas atrás estava em Moçambique. Eu estou sempre a viajar e eu vejo o que é que se passa. E eu vejo que cada país, Portugal, os rappers em Portugal estão no outro nível. Crioulo rappers, you know? Eu vejo tipo JJ, o quase o godfather, Godfather de Creole rap, estás a ver? Mas ele levou para um nível, agora os crioulos de Portugal. Portugal, Cabo Verde, subiram a Já. música para outro nível. Onde estão os crioulos aqui? Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Tem esse, Onde é que tá? eles têm que match up com. Que match up, man. Yeah, yeah. Mas é isso. E é muito. É aquele... It was bringing people together. People that normally wouldn't just wake up in the morning and be like, I want to go party with this person. They would just stay having a great time together. Yeah, that's what's up. But then, e naquele nosso projeto ali, ele pode ser aquele bridge que tá unify. Exatamente. Isso é para mandar de lá dentro, para aquele conceito que entende, aquele workshop, e depois não também fala, da add up some good things que queria fazer ali. E já boa, e assim falou, Deus está junto a alguém por uma razão, you know? Por razão. E para mandar, sabe, ok, e aquele conceito de nós lá, para mim que tá fazer, já nunca queria fazer mais invento, só para invento. Exato. Você tem, e, oh, desculpa, Branco, tá, bom Não, dia, eu tá entendo, fala entendo. crioulo, tá. Eu tenho que entender tudo. Yeah. Entendo. Porque ele é crioulo. Yeah. Você tem, então, esse, não tem que agrega alguma coisa ao invento, porque fica um invento só. E tipo, alguém tem que sair com experiência. Experiência, yeah. Você tem, para modo, se que impacta qualquer fim de mim fazer um evento Yeah, que, yeah. você tem, ok, dá fazer dinheiro, mas e depois go. Yeah, E yeah. você, e que ali, e para gente lá, não se que salado lá, é que só vá passa sabe comer, que, ó Billy, aquele evento ali, se você tem, você você tem um mentoria e financeiro lá dentro, que foi falado, e você tem, pessoas que tá fazendo parte da equipa, que tem um certo know-how, se, e você crê, você tem uma ideia de ser manager, você tem ideia de criar um business ou whatever. É só botiga, você tem tudo que as condições reunido dentro de dizer. Dentro do barco. Dentro de barco. Oh. Por isso que eu durmo e depois mais um vez, então repite, bom, tem que repetir aquele coisa ali. Que tem aquele desculpa de, ai, é caro. Só Não, você paga setenta dólares tudo mês. Além de que lá, você passa, sabe, você enterra mais teu com cultura de boa terra. Você bem convive mesmo com artistas, para morrer. Bu tem que spa, bu, nós tem que dar controle lá dentro, lá para morrer. É dentro de um calço. Você tem, você tem a chance de chega. Se você é um, se é um DJ, é tá chega, é tá hoje, é tá me fala com com certeza, tá dando que as dica. Me é um manager, ok, tá chega na branco. Não tem ideias de projeto, tá chega na nós. Você tá, é, e aí não tá cria alguma coisa. Você tá, já que é alguém que tá bem lá e fala, oh, me passa, sabe, mas entende aquele semente plantado. Falou, oh, depois de som antiga terra, então, Você tá aí, so, bu passa, sabe, but then, na fim, you just come out with a connection. You just build your network, and network is everything, ok? So, eu seria parabéns com aquela ideia ali, e é um prazer, honra mesmo ter nenhum ali. Também, yeah. Você tem um coisa é hoje aquele projeto, na, seguindo, aquele que está no Instagram, outra coisa é convive realmente com cada um de nós ali. Você tem, para mim, se energia passa, top, monta Top, gente. yeah. Para mim, esse, whenever you with God, You with God. Yeah, you with God, bro. It is what it is. Bro, It's, é que tem um segredo. Bu, bu discernimentu ta mostrou logu oh ki tipu di algen ki bu sta deal ku el i kes i, i kel ki N sta ta oia é, é pessoas, é pessoas ki ten un kurason grandi, ok? I, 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 i pessoas ki, ki, ki ten inteligência, ki, ki, ki é bright, ki é atrevidu. Portantu, N ten serteza ki na 2026, na agostu, Yeah. ami N sta la. Ami N sta la ka N sa ta paga 70 dóla tudu mês tanbe. Yeah, yeah, yeah. É, i N ta bai na kel website i nhos Yeah. konta, nhos konta ku, Também ku, ku nos apoiu. Gostaria de agradecer todos os DJs que estavam lá, Yeah. Elnás Brazão, Elnás Brazão, Caju Rock e Diamond, ok? Yeah, yeah. Escolhemos estes DJs porque cada um deles tem o seu unique talent, ok? And I seen them grow as a DJ and I feel like they're gonna grow a lot more. Vão crescer muito mais e vão, vão e gostaria de agradecer eles, agradecer todos, todas o staff que fez parte desse projeto e levou a cena para outro nível. E estamos a precisar de mais parcerias, mais pessoas. Agora estamos aqui com Black and White, né? E gostaria de ver vocês lá a fazer o podcast. Convite aceito, né? Sim, 100%. E tem outro coisa. Comedians too and artists. Yeah, comedians, Jesse, Danny, God. Benji lá de Portugal, Benji também Benji faz de parte da Belmont equipa, a Natasha de Houston, temos várias pessoas, Clayton de Clayton, Miami, yeah. Miami, temos várias pessoas que fizeram parte If we disso. forgot somebody, just know we got a lot going on. A lot going on in the We mind, you got, know? we got Yeah, it's everybody, I okay. think so. Oh, Mark Mark G, G. yeah, Mark G também fez Oh, yeah, Mark parte G, yeah. mesmo do, da equipa mesmo, é mesmo. Anyone that put Yeah. any type of energy, even if you shared a flyer, we thank you so much from the bottom of our hearts because without you guys, this couldn't have been done. Couldn't have been happening, É uma coisa que é seu grupo. I like to say, nossa equipa é somos, Chicago Bulls na 95. Like, it's just untouchable. E Yeah, mais uma vez, Peters Brothers, man, Jesus. Peters God Brothers, bless those man. guys. Yeah, I yeah, hope they those get everything guys, that they deserve. we owe them big time. We owe them big time. They part of this project, and I know good things are gonna come. What do Peters Brothers do? What kind of business? Oh, what kind of business? So they basically own a bunch of shops in Brockton. So they own on Montello Street by the Vulcan Bar, right on the corner of Ames and Montello. They have a body shop, and then on Main Street they have two mechanic shops. So one near the yeah one near the old Vicente, and then the other one is near like the adult day health center near Montello News. So if anyone's from Brockton, listen. Anytime I bring my car there, before I even started doing the Sabor thing with them, they've done their website with me. I've done all the marketing. I've done Oh, pretty website much a lot atrás of the too. stuff for them. So I just they do good business. Like you go there, they make you feel good. They They give make you a you feel rental good. car. They'll get you paid out how you need to get paid out. Like everything is just professional and clean. It's like they were Ou, made ou to do. seja, TJ sabe na barco, mi N faze car carrier pa txeu tempo, I done a car carrier for 4 years. Yeah. Yeah. So, Nice. Mi N karega karu txeu junto ku TJ, dja N leba nha karu pa ba konpo nessa shop la. Es excelente brothers, irmãos unidos ki ta faze business na next level. Crioulos referência dentro de merca. Agora, kuzê ki N sa kre fla-u, si bu ten un acidente, ki bu, logo ku pa acidente, é só bu contacta ses shop. Se sta na Brockton, es ta handle everything. Es ta rent a car, bu karu ta ser kompodu, es ta deal ku insurance a es, e bu karu ta dar na bu mô, pronto, sem saúde. Alright? So, nga sabe ses contacto, ba, é Pires, what? So Pires. Pires Brothers Automotive.com. Yeah, Pires Na Brothers. Instagram é Pires Brothers, na Facebook é a mesma coisa. E só vou pôr na Google, Pires Brothers. Ita, Mas se de Brockton é difícil para buscar saber Yeah, quem é saber, que é, yeah. pa modi, it's Yeah, all no, over everybody Brockton. knows. He's just been lá to fazer business for a long time. Shout out para TJ, minha grande brother, já não treina na gym junto, já não carrega carro na auction junto. We did a lot, he knows. Estava lá na cruise também, I saw him over there. Nice dude, man. I like Não, que, a mim que tem um ano e sou na América, já conheço você tem, so, e ses fama já é um já está fincado no mercado e para E, sim, obrigado pa, pa, pa apoia ideias de, de, de jovens E pa acredita, mas rapaz lá, es, es merece mais crédito. I think it's to help a lot of people. It's to help projetos Zé Luís They Cho help- também. they- It's to help Cabo Just, Verde. just back on Christmas, they donated like a lot of money to people. Like, Yeah, I think they do. he- you No, know, they really he was- good they were hearted giving dudes, you know yeah. $10,000 checks to organization. It's just like so we need more of in, in Cape Verde. Yeah. People that are doing well, people that are wealthy. You know, you have to really give back and try to you know Yeah, to, yeah. to Because empower these this is- organizations. If you understand about whatever it's God, it's whenever you give, You Yeah, can. you you, receive. you receive. This is how the spiritual works, bro. It's like skill que buta dá, basta buda com o coração, then you get. No, I read a lot, and it's like not even with just money. You know what I mean? Your time, your Yeah, energy. yeah. You know, whatever you give into this world, it's gonna come back Come 10 back, times yeah. for me. It might not come back right there at that moment. Yeah. It might be so far off into your life that you're not realizing that that good thing that you did back in the days just came back. Yeah, it's true. Oh, yeah, This yeah. And I, is and I like the video podcast and everything else because everything is being recorded. Estamos Yeah. a gravar tudo. Yeah, E eu gosto de dizer, tipo, as pessoas que começaram connosco, seja o Branco, seja qualquer pessoa, you know, e Pires Brothers começaram conosco, nós não vamos largar, Yeah, you know? mesmo. Porque isso é um, They with us forever. isso é um projeto, ah? Isso é with um, us forever. yeah, they with us forever, you know? Porque isso é um projeto que a gente vê que vai, há outras pessoas a fazerem. Nós sabemos que o lucrativo que tem isso tem, you know? Yeah. E sabemos valorizar o tempo, o dinheiro e a confiança in a relationship. Sabemos valorizar isso e sabemos que não podemos largar a pessoa que nos deu a mão. Estás a perceber? Exato. Então eu gosto de deixar isso claramente, mesmo vídeo, whatever. Daqui 1 ano ou 2 anos, se não acontecer, pode voltar no vídeo e dizer: não, esse gajo disse assim, não, esse gajo nos aldrabou, ou não contou a verdade, ou whatever. Estás a perceber? Certo. E eu gosto de fazer isso porque é uma cena que eu I go with my word. You know what I'm saying? Exatamente. E essa fórmula funcionou. É tipo fazer uma música. Eu digo isso a toda a gente, né? Faz uma música hoje com esse produtor e bateu milhões, né? Foi multi-millions, whatever, vai? Amanhã não faz aquela a música com o mesmo produtor, não vai dar certo, Não porque a vai dar fórmula certo, não yeah. tá lá. Aquela fórmula é a fórmula, you know? E a E conexão tens que tá ali. continuar naquela fórmula, you know? Porque Me entendi, pô, repara, Loyalty. porque, yeah, it's loyalty, it's loyalty, and then, and then they just believe. Você imagina um projeto de que eles, tipo, já não se concebe antes ou não, Pires Brothers, não. É, foi No, I've known them for a while. Yeah. I But met them this last year. Yeah, I met mas them in imagina 2001. esse missa te apoia na CSPL. Você tem, você também com um projeto grande de que ali, onde que riscos é, É grande. grande. É grande. Você tem, mas no entanto, esse dá aquele crédito foi, yeah, okay. Yeah. We got you guys. Rapaz, We got you. rapaz, e falando, né, de crédito, não tem que ter a 777 Real Estate, grande crédito para nós. A mim, começa aquele podcast ali, um sucesso, de ajuda de pessoas, então é a única meio pessoas foi, oh, o podcast, um ódio, aquele alguém ali, vai dar muita dica. Já não tive pessoas de real estate ali, pessoas de credit, pessoas lawyer, lawyer ajuda de alguém. Para dia de hoje, meus amigos, para dia de hoje, eta chamando ta fala, eta represent me, na, I just sold a business, she helped me with everything. So, podcast ali também te ajuda a alguém. E mim comecei com grande amor, mas é só amor que é que basta se 777 que patrocinava aquele espaço ali e que nunca te paga nada para ele, Beautiful, man. que não te tem ali tudo free, que de nós, não também não te foi nosso podcast, black and white, nunca sabe, mas podia que sabe de pé. So 777 Real Estate, thank you, thank you Hamilton. Inclusive hoje Isso, está ali para trás, né? Hamilton, né? E o Já tchau. Para Hamilton Essa, ele é só na tua, é campeão, mano. Nice. Shout out to We're Triple definitely gonna shout you guys out throughout the year. Vicente. Vicente Supermarket também, every Sunday, não tem free food, quem pode ir buscar. Oh, nice. Nice. Every Sunday, yeah. Sometimes, I deve ser lazy que estava buscar, mas gente que trabalha lá, flor, te toma teleba. Gente que trabalha, Somebody has to eat it. Então, toma esta leva. Muito abençoado com aquele, Yeah, com aquele, yeah, aquele comida. rapaz, eu, bem, esta pai, aquele comida, esta leva a Não, casa. tranquilo, tem que ser. Yeah. Yeah. Mas, rapaz, eu sei de parabéns. Não ok? sei se nós quer falar alguma coisa, just to wrap it up, porque too long. Yeah. Bem, Well, I do No, one, tem- one thing. So, não tem um pre-sale taba gosin. E que pre-sale taba ti, nunca queria falar número, mas it's a small number of guests. So, quando queres, you know, guests já book, já não tá, we'll close it. And maybe it's gonna go for a month or two. So, que o primeiro quarto que é 950 dólares, está 850. Que o veranda, I mean, actually, Ocean View era 1200, agora sta um, 1075. Yeah. E depois veranda estava 1386, agora está 1200. So, Okay. you know, But that's por dois include- alguém, include you, with the party you, and you everything. save almost 400 everything. Yeah, on yeah. the Everything. veranda Wow, room. cheap. So, Yeah. and we just wanted to do that for, you know, just people that want to book early and just get it out of the way. Yeah. So, I'm gonna get out of the So, way. aquela, I'll get out aquela of the way. série de Definitely. mas Yeah, se não foi de série a lot of people don't understand that. They look at the value because a lot of people traveled, done cruises before, and first and foremost, you can't compare a ship like a Carnival with X Celebrity. You know what I'm saying? Yeah. Carnival is a lot cheaper, but you get cheaper quality food and Picture just, eating continental breakfast every day. Yeah, and not only that, you do the people that's on the cruise. You know what I'm saying? Is not It's not bad. comparable It's okay, but nothing compared to compared Celebrity. to Celebrity. Celebrity is like four what is it called? Four Seasons? Yeah, Four Yeah, Seasons, and yeah. compared to Holiday Inn, So, it's totally different thing. So now, people have to calculate, the drink package, you know what I'm saying? The Wi-Fi, the gratuity, everything's included, you know what I'm saying? And so, people that have done The cruises Wi-Fi is included the on Wi-Fi is included. Yeah, Wi-Fi but is say último vez esposa baba e aquele Wi-Fi And then is a lot. But And this then is on this is top of very good. it, it costs a lot to create something like this. You have to bring people over. And you have to take care of them, and you got to pay for their flights, the hotels, the lodging. Every staff, everybody we paid. Any speaker, We any for wire, anything that you've seen there that we used, we paid for it. And it was Airline ticket. So We it worked. did, it we was a did big learning learning lesson to see how we can minimize it next year. Yeah. Great, Oh, great, you guys wonderful. forgot something. I forgot something from the beginning. Hamilton. You guys forgot to introduce yourselves and talk about your background. We got right into the podcast. Damn, I think we did. We did. Yeah, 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 we we did. did We a did. little bit, Yeah, yeah. a little Remember, bit. I said my mom's from Angola. My dad. Is from, okay, Inês You got a Miranda. background in website. Yeah. Inês Miranda is marketing. my mother. She's born in Angola. My dad, Antonio Cardoso Lizinho, he's a DJ. He's born in Fogo. And then, most of my family, they're in the entertainment business somehow. My uncle Julio, he used to own Globe Furniture in Brockton. He's managed a lot of artists like Felipe Monteiro. Meu primo. Huh? Who, Julio? Yeah. Julio or Felipe? Felipe Monteiro. Okay, yeah, nice. My uncle used to manage him and a lot of other artists. Marc Monteiro e So, You stay in touch with him, right? Felipe, it's been a while, but I can just contact Call him up because I try to get a hold of him. Oh yeah. Yeah. Okay, But okay. that's on the side. All right, Yeah, let's that's say on the off side. the I'm gonna speak with my father. My father has the his. I think I have his number on this phone. Because Okay, we'll talk about it. Yeah. Cool. But go ahead. Go ahead. No, go No, finish up. Finish up. Okay, so yeah, so parents, you know where they're from. My background is in marketing, graphic design, and anything that has to do with branding. I actually went to school for video production. Was amazing at it. Was the best in my class. Skipped over courses, but somehow I got into marketing, and this is what I do. That's good. That's good. Wall G, people don't know your history. I Oh do. man, I could go on for hours about this guy. Yeah. He's all around the world, worldwide. Every single DJ battle at UMass Amherst was a waste of time for other DJs. He won every single DJ battle, hands down, in the 90s. Talk about your Damn. history, Oh, gee. how you got into DJing, how you became Jeez. DJ Wall G on the screen. Just lay it out here before we finish up here. 'Cause I don't think people understand the magnitude of who you are. Yeah. On a humble way, man, it's like I started off as the love for the music, first and foremost, as far as a DJ. E depois eu fiz a colaboração com o JJ e fizemos, criamos o grupo Estrela Negra, JJ, Ten Bless, Wall G, Stacy, fizemos a música chama-se Dilema, depois fizemos a música Duas Horas, fizemos o álbum. Esse álbum foi um grande sucesso no álbum do Xandinho Dedé, a última música. Depois daí continuei a tocar, estava em UMass Amherst, acabei em UMass Amherst, comecei a tocar com um DJ chamado Chubby Chub em Boston, mais no lado de hip hop. Depois quando eu basei para Flórida, tive mais contacto com de vários artistas e DJs e promoters. Estou fazendo summary real quick. Disto houve a oportunidade de trabalhar com o DJ Khaled. Neste momento estou com uma música com Flo Rida, DJs de Miami, conhecidos de Miami. Então o meu mundo é mais internacional. Quando eu vivia em Angola, antes de ir para Angola, já, já, já viajava vários sítios de Inglaterra, França, Alemanha, Portugal, Espanha, já toquei em todos esses sítios e a minha cena é mais international, you know? Yeah. Comecei como DJ de hip hop, mas neste momento estou com vários estilos musicais. Eu agora toco para um restaurante em Orlando, high-end restaurant, onde que tenho a oportunidade de tocar músicas de Turkey, Oh, Russia, Arab music, every style, you know. That's good. So I can adapt to any situation there is, you know. Yeah. And It's Branco amazing knows. to watch him Oh, it's DJ. a- Yeah, Branco knows because you know, and I, Especially in Miami. I'm glad I have Branco on my side because he knows the talent. He knows that I could deliver. We are doing estamos agora no focus de Amapiano, Afro House, Afro Beats. É um estilo que está no sangue também, seja africano. Entretanto, estamos a trabalhar, estamos a trabalhar. Tem muitas coisas que já fiz, que já aconteceu e entretanto, mas isso não parou aí. É sempre continuar a trabalhar. Eu como eu tinha um nome cá em Boston, em Brockton, mas como mudei para Angola, fiquei mais tempo em Angola, o meu nome está mais em Angola. Agora, neste momento, estou a ir para Angola, vou tocar numa festa que tem 5 mil pessoas. Uau. E vou para Moçambique, vou, não, Moçambique, África do Sul, também tocava lá muito, vou agora tocar, ali tem 2 mil pessoas. E são eventos assim grandes que estão a acontecer, mas essa cena do sabor é uma cena que é um novo challenge e eu acho, não como DJ, mas como promotor e organizador, e eu acho que vamos levar isso para outro nível mesmo. Yeah, não tem como, não tem como ir para o, para next level. Mas eu tenho um dream que não vou dizer agora, com sabor, e não vou dizer porque vou deixar esse ano passar, se calhar no terceiro ano ou quarto ano vamos fazer. Um dream que eu tenho de fazer esse cruzeiro. Yeah, Não, não guarda vou o dizer. segredo, guarda Não, o não vou segredo, dizer, não o vou segredo, dizer, a arma vamos chegar lá. do We got a lot of learning to do, but Yeah, a lot of learning things to are do. coming together. So. Yeah, it's okay. Opa, opa, e já não toca no tudo pontos esse de cruzeiro, de everything, Sabor Cruise Festival. A família já sabe, nós bate book, tickets já são available. Nós ainda fazem esforço para pôr esses link do website na bio, na YouTube. Nós sabemos lá, nós pode clicar, nós acessa o website. Ainda Nice. tenta pôr Instagram de cada um de nós que está ali na bio de YouTube. Nós, obrigado por nós que assiste que é long podcast ali, que foi uma conversa muito interessante de um de que esse festival que é mais grande que já onde já que crioulo já come together para fazer. Então, rapaz, te despedi, minha LP, então em nos próximos semana ali com o nosso next guest. Rapaz, nos falou uma coisa para a câmera, and Thank you para toda gente que ajudaram a create this organização, esse festival, and I hope um pode hoje mais alguém next year. Yeah. No, for sure. Primeiro lugar, obrigado Black and White, you know, Hamilton back there, I know him for years, man, years, man. Branco in the building, the whole staff, a equipa toda que nos ajudou, que está conosco, os sponsors, NB Streams, Bella Montero, what's up? The We have Peters Bellissima Brothers, man. Cosmetics, Neighborhood Health Center, and Green Islands Apparel. All businesses in, actually, Green Islands Apparel is in Boston, but the rest are in Brockton. And you guys could go on our website at the bottom. We show all the sponsors and link to their websites. Yeah, and hopefully we continue working with these people, and we definitely want to grow and take it to the next level. And it's just we're here. We're here. Thank you everyone for watching and everything you. else, man. Yeah, Nick. Appreciate it, and God bless, man. Yeah. Ok, pessoal, António sabe, muito obrigado de fundo de coração para nós saber aquele outro lado lateral, aquele suporte. Ok, nós mantém sempre conectado na Black on White podcast e já nós sabe. Yep. Ah, thank you. Cabe nem fala. Ok? Muito obrigado, pessoal. Se junto, vai. This was great.